inoqutigiinnut isiginnaarluarisi. Unnuk manna takutitassagut arlaqarput. Massa siullermik Katuamukassuugut, tassani inuusuttunnguaq Camilla Nielsen Nuummeersoq. Nova Scotia College of Arts and Design tassani atuartoq. Saqqummersitsivoq maani pissanganarluinnartunik ilutsinik, atortullu aamma pissanganartut atorlugit. Taanna siullermik takusarparput. Tullissaanillu Nunatta Atuangaateqarfianukassuugut, tassani atuangaatitoqarsuit nunallu assingi februarimi akitsorterussinerminngaanneersut angerlaassat pisiarisimasaat alakkassuagut suunersut isiginnaarluarisilu. Eqqumiitsuliortoq Camilla Nielsen Katuami maaji qaammat tamaat saqqummersitsivoq taaguuteqartumik Iluseq. Maannakkut Canadami ilinniarfimmini suliarisimasaminik. Camilla Frankrigimi nunatsinnilu siornatigut eqqumiitsuliornermut ilinniarfinni ilinniareersimasoq. Assigiinngitsorpassuarnilu kisimiilluni allanillu peqateqarluni siornatigut saqqummersitsisarsimavoq. Ilaatigut suluppaakkiani qalipaatigissaaqisut eqqaamaneqaatigisaasa ilagivai. Maanna maluginiagassaavoq ilusilersuinermini uillut sammingaatsiarmagit. Maannakkut eqqumiitsuliortarpoq atortussat assigiinngitsorpassuit atorlugit, soorlu ujaqqat, kanngussak, kummi aqitsoq, plast, qequk, allunaasaq, cementi, skum, Japanimiut pappialaliaat, qalipaatit akryliusut allallu. Tamakku suleriaaseq pisariusupilussuaq atorlugu naammassiniartarpai. Inernerilumi qaqutigoorluinnartuupput. Soormitaavaana uillu taama tiguartiffigitigisimagai? Altså, jeg tror, at jeg er dybt fascineret af den der simpelhed, som er i den form. Isumaqarpunga uillut iluserissuusut, taamaattumillu tiguartisimaffigigikkikka. Iluseq taamaattoq sukumiisorujussuarmik sananeqarsinnaagami. Taamaakkaluartorli arlaat annikitsunnguamilluunniit allaassuteqalersinneratigut immikkooruteqalersinneqarsinnaammat. Nuannareqaara iluseq ajornanngitsunnguaq qimerloorluguli pissanganartoq. Neriuutigaaralu suliakka taama paasineqartassasut. Uannulli pissanganartuupput. Tassa Camillap atortussat assigiinngitsut atorlugit uiluliortarpoq, aajuku taaguusersimasai attaveqatigiinneq. Saviminermik tunngaveqarput, sananeqaatigaallu plast, laku, Japanimiut pappialaat, allunaasarlu akrylimik qalipataallutik. Camillallu oqarneratut sunamininnguaq allanngortikkaanni allaassuseqalertarput malunnartumik. Una tassa taaguuteqanngitsoq, kiinaq qeqummik, qallunaatut kalkstenimik, aamma plast atortussallu assigiinngitsut atorlugit sanaaq. Suussuseq 1, qequk aamma bronze atorlugu sanaaq, tassaniaasiit aamma uiloq mininneqarsimanngilaq. Suussuseq 2, qequk aamma kanngussak sananerani atorneqarsimapput, uilortaa kivillugu piumagaanni allamut aamma inissinneqarsinnaavoq. Camilla Nielsen, hvad er det, der fascinerer dig ved de materialer, du bruger? Det er nok mange forskellige ting. Da jeg kom til skolen i Halifax i 1999, fandt jeg meget ud, eller hurtigt ud af, at jeg gerne ville være nede i skulptur, hvor jeg så har arbejdet med bronze, aluminium og sten lige siden. Camillalu nangilluni oqaluttuarpoq. Halifaximi atuarfimmut 1999-imi pigama ingerlaannangajak paasivara ilusilersuisarfimmiinniarlunga. Tassani kanngussak, aluminiu ujaqqallu atorlugit sulerusullunga. Taakkumi ingammik aatsitassartaat ilusilersoruminartorujussuugamik, voks siulliullugu atoraanni sorpassuarnik sanasoqarsinnaavoq, taannalu pikkugisimavara. Ujaqqalli eqqaassagaanni qalipaanermut assersuunneqarsinnaavoq, maannali tassa sammiviinniit assigiinngitsuniit takuneqarsinnaaginnarpoq. Taamaalillunilu ilusaat sannaallu nakkutiginerusariaqarlutik. Sakkortuumik sakkukitsumilluunniit qaamanermik sunnerneqarsinnaapput, apeqqutaalluni sumut inissinneqarnersut. Taamaalillunilu qimerluuisoq assigiinngitsunik pissarsisinnaasarluni. Påvirker i forhold til beskueren, hvis man sætter det på pedestal, eller hvis det står på gulvet. Og der er så mange ting, der bliver interessante. Uku taaguuteqarput noqitaaneq. Tassa imminnut saatsillugit ungasiartillugit inissinneqarsinnaapput. Kanngussattaqarput qillersakkanik assullu oqimaallutik. Tassa qeqummik sanaajugamik. Pilerinaqaat. Initussuseq nammineq. Tarraalu, taanna taama taaguuteqarpoq. Qeqummik kanngussammillu sanaaq. Ilaminit qalipaataa allaanerugami kissarpoq. Piumagaanni aamma taakku avissaartiallanneqarsinnaapput. Takorluugaq, qequk aligulik, oqimaatsorujussuuvoq, manissortaalu attuuallugu soorlu suna oqittoq, qituttoq attuuallugu. Tassa taama manitsigaaq. Og du skal tilbage til Halifax snart, eller til efteråret. Ja, et år tilbage. Ja. Hvad skal der ske, efter du er færdig med skolen der? Vi er jo ikke helt sikre på, hvad der skal ske. Vi har sådan flere forskellige muligheder eller tanker. Men enten så bliver det på videreuddannelse. Der er jeg jo færdig med min bachelor. Ukiamut Camilla Halifaximut utissaaq ukiorlu ataaseq atuaqqissalluni. Sulili ilisimaqqissaanngilaa qanoq ingerlaqqissalluni. Kisiannili aappanilu eqqumiitsuliortoqatini Miki Jacobsen pinngitsooratik arlaanni Nuummut uterniarlutik pilersaarput. Aamma Camillap Katuami sulisut saqqummersitsinerup piviusunngorsinnaasimaneranik qutsavigai. Få vist min udstilling og de ting, jeg har lavet igennem 2 år, og få vist det her i Nuuk, og få det hjem til Nuuk, og så heldigvis have det her i foyeren i Kulturhuset, hvor jeg har fået utrolig meget hjælp, først fra Joaqa, der har hjulpet utrolig meget til at søge fonde og været der og taget udstillingen ind, kan man sige, og så med medarbejderne i huset, der også har hjulpet utrolig meget til. Det har været dejligt at få lov at vise det. Tak. Oqaatigisinnaavaralu Camilla suleriaatsini pillugu nassuiaateqassammat maajip 23-ani unnukkut tamanut ammasumik. Assit seqersittakkat atussavai, saqqummersitsineq maaji qaammat tamaat takuniarneqarsinnaavoq. Siusinnerusukkut nunap assitoqarsui akitsorterussinerminngaanniit Nunatta Katersugaasivianut angerlaanneqarsimasut ilanngutassiarinikuuagut. Maannalu atuagatoqarsuit Bruun Rasmussenikkut akitsorterussineranniit nunatsinnut angerlaassat Grønlandicamut Nunatta Atuagaateqarfianut alakkartissavagut. Nassuiaatilaarsinnaavisigut sorpiaanersut tamakku atuakkaat? Tassa taakkua atuakkat akitsorterussinermik pisiarisimasagut piseqaasorujussuupput nalinginnaq pissarsarineqarsinnaanngitsut. Imaattoq. Akitsorterussinermi tassani pisiarerusussimavagut taanna tuaasinnaammat periarfissatuaq taakkununnga pissarsinissatsinnut. Nunatsinnut tunngassutillit oqaaseq assigiinngitsut atorlugit saqqummersitai Polandimiusut, Islandimiusut, tyskisut, ataaserlu latinerisut. Ima. Kisianni nunatsinnut tunngassutilimmik allaaserinnissimappat taamaammat soqutigalugit pigerusussimavagut. Uku tigummiatit assersuutigalugit. Una siulleq tigummiara qallunaatsianut tunngavoq. 1888-imi naqitaasimalluni. Taakkua qallunaatsiaat nunatsinniisimanerat Islandimiusut tassani allanneqarpoq. Taava tullia tigummiara aamma qallunaatsianut tunngavoq. Siullersaat ilagalugit qallunaatsiaat Erik Aappalaartumut tunngassutilimmik aamma allaaserinnissimallutik. Taava aamma uani tigummivara latinerisut allataq. Immaqa amerlavallaanngikkaluarpoq nunatsinni latinerisut paasisinnaallutik atuarsinnaasut kisianni taannartaa aporfiginngilarput suulluunniit nunatsinnut tunngassutillit pigiinniartissaagatsigit ilisimatusartut paasissarsiorlullu sakkussaqaqqullugit. Imaanna. Aamma taanna piseqarujussuuvoq. Atuakkanik pisiatsinnik nutaanersarivaa 1860-iminngaanneersoq Samuel Kleinschmidt imaattua. Nunap assiliaa kisianni taakkunaninngaanniit piseqaanerujussuullutik uku sinneri. Piseqaanerpaaq 1500-kkunninngaanniit naqitaaqqaarsimavoq. 1563-imi taava 1706-imi naqeqqinneqarsimalluni Hollandimiusuuvoq. Taassuma soqutiginaqqutigivaa nunap assitaqarami, uku aamma atuakkat tamarmik, immaqa tamarmik assitaqaramik, soorlu nunarput ilanngussimallugu, aamma allanngoriartornerat takorluuisimaneq nunatsinnut malinnaaffigineqarsinnaalluni paasinngikkaluarlugit oqaasii atuakkat allagartaat kisianni taakkutaa ilinniartut soorlu paasinngikkaluarlugit atorsinnaavaat nunap assinga qanoq takorloorneqarsimava ineriartornerani aamma takuneqarsinnaalluni nunatsinnut takorluuisimaneq qanoq isikkoqarnersoq. Tassa angalasut makku arfanniallu. Arfannianullu ilaallutik angalasut titartartarsimavaat ilai. Aap. Titartagartaat. Soqutiginarluinnartuupput aamma. Ilai quianalaarput soorlu atuakkat ilaanniippoq, Kalaallit Nunaat pingasunngorlugu avissimavaa. Avannaata eqqoqqeqqinnaamik Diskobugtilu titartarsimariarlugit Tunulu. Kisianni Kujataani soorlu tusaamasagut malillugit avannaani arfanniat innerusimapput. Taava Kujataa pingasunngorlugu, qeqertanngorlugu avissimavaa. Taamaammat tissinalaarpoq isigalugit qanoq takorluuisimanera. Kisianni tamakkiisumik isigalugu ima eqqortorujussuupput. Ataaseq eqqaasanngikkaanni Amerikami atatiinnarsimagami Island ajunngitsumik periarlugu. Taava Danmark Amerikkujaat taanna aamma ilillugu. Taamaammat aamma tissinalaarsinnaavoq taanna. Takigaanni. Kisianni soqutiginnittunut oqaluttuartorujussuupput. Atuarsinnaasunullu. Immaqami siunissami nutserterneqarsinnaajumaarpoq oqaatsitsinnut. Arlallit aamma pigivagut soorlu ukua tyskisut hollandissullu pigivagut tuluttoortai. Taamaammat aamma pigerusussimavagut tyskisut, ima hollandimiusullu. Aamma ima qanoruna originalimik oqaasii allassimanerit pigerusuttaratsigit soorlu ukua ilai ukua tuluttut nutsernerit pigereerlugit taava soqutigisimavagut aamma imminut oqaatsit atorlugit allassimanerat. Allanneqaqqaarfii. Allanneqaqqaarfii. Uku soorlu Islandimiut Ólafur, Magnús Ólafur, qallunaatianut tunngasut allassimasai Islandimiusuupput kisianni aamma peqarpoq tuluttoortaanik pigivagut aamma taakkua. Suut imarivaat soorlu? Taamanikkut qanoq inuusimanersut aat? Nå, aappi soorlu una, una hollandimiusut allannikuuvoq immaqa nunap inoqqaavinnut tunngasoq indianerit kalaallit Mexicomiullu. Taanna pisoqarujussuunngilaq naleqqiutissagaanni ilaannut. 1800-kkunni allataalluni. Kisianni tassani Kalaallit Nunaannut tunngasumik aamma allagaqarsimapput. Uani assitaqarpoq, kalaallit eskimuui titartarsimallugit eqqumiilaartorujussuupput taakkua kisianni eqqukannerput. Oqaluttuaq immaqa oqaluttuarsiat malillugit titartarsimagimmat eqqukannertorujussuupput kisianni qalipaatillit allaanerulaartorujussuupput soorlu kamii allakannertorujussuullutik kisianni allassimanerit taakkua oqaluttuarinerit malissagaanni, allassimanerini naleqqullutik kisianni inuttai takutissimasuugunik allaangaatsialaarsimassagaluarpat aamma. Kisianni tassa soqutiginaqutigivaat taama siusutsiusumi ilisimaneqalersimammat, titartarneqarsimammat tassani. Uku atuakkat sinneri tyskisiutillit hollandimiusuupput. Aamma taakkua titartagartaqallattaarput soorlu Jakob Jensen allagaqartarsimavoq imaat 1700-kkunni nunatsinnut tunngasut. Arlariit aamma pigivagut taassuma siornatigut. Ukua hollandimiusut allagaapput. Kisianni aamma tuluttuuneq taassuma atuakkiortoq Jakob Jensen allassimasaanik peqarpugut arlariinni takanani. Tassa nutaanngitsorujussuugaluarpoq nutaanik saqqalerneqarsimapput uku. Qalilersorneqartaramik una siulleq Olaf, Magnus Olaf atuakkiaa ima ittakajaartorujussuarmik qalilersugaavoq kusassagaalluni, nersussuup amiani aamma qalilersugaalluni. Uku sinneri qalilersoqqitaasimapput nutaavisunik. Taava atuagaannaanngillat aamma pisiarisimasassi Grønlandikamiittussatut. Aamma nuna assitaqarput alutornarluinnartunik, qalipaasersukkanillu. Taakkua Lars Møllerip nuna assiliarisimasaa pingasut, Israelikkut Palæstinakkut assiliarisimasaa qalipaatilerlugu pissarsiarisimavarput. Taavalu aamma allat ataaseq, imaat Europa nuna assiliarsimavaa qalipaasersorlugu, kalaallisut allagartalersorlugit oqaasii. Aamma aqerluisaanermut imminut titartarsimavoq annaqillugulu Lars Møllerip. Kassimaqaaq qaammarsaaleruttorami. Qaammarsaaleruttoramik, immaqa ilinniartitsinermut atorsimallugu. Taava aamma pingajorivaa Soorlu kalaaliuallaanngillat ima takornariaasimagunarpoq ilisimasassarsiortuunngikkunik qimussersuut. Taava aamma uku ilagivaat Rinkip 1859-imi titartarsimasaa ilisarisimasaminut Kalaallit Nunaat qanoq isikkoqarnersoq takorloortinniarlugugooq. Alutornartorujussuaq. Diskominngaanniit, Diskominngaanniit. Qeqertarsuarminngaanniit. Diskominngaanniit, Qeqertarsuarminngaanniit. Imaattorsimallugu. Taava pissarsiarerusussimasat pingaarnersarivaa Samuel Kleinschmidt assamminik nunap assiliai, nunatsinni assiliai taavalu imaattoq. Tassani alla imaattorsimavai, nassuiaasersorsimavai nunat ataasiakkaarlugit soorlu Upernavik sikusarnera qassinillu ineqarnera taamatut kujammut qaqortup tungaanut nassuiaasersorsimallugit kalaallisut. Nuna assilioriarlugu. Taava aappaa nunap assia aappaa Nuup Kangerlua. Aamma tassani nassuiaasersorsimavaa, aamma sunannguaq tamaat. Sunannguaq tamaat inuit nunaqarfiit taakkua, inoqarfiit qassinik ineqarneri taavalu qassinik umiaqarnera, paasissutissarparujussuarnik allattuisimavoq tassani aamma. Grønlandikami Kleinschmidtimut tunngasunut amerlasoorujussuit pigigatsigit, taamaakkami ukua pissarsiarisassatsinnut pingaarnerpaatillugit pissarsiariniarsimavagut. Alutornarpoq. Tupinnaqaaq aamma aqerluusaannannguaq atorlugu taamarsuaq. Nuna assiliortoqarsinnaasimammat taamanersuaq. Peqqissaartorujorujussuulluni aamma Kleinschmidtip ilisarnaatigami peqqissaaqqinnaarluni suna ilinnut suliarigaanni suliarisarsimagaa. Uani aamma takuneqarsinnaavoq, atortorissaateqarujussuanngikkaluarluni qanoq peqqissaartigaluni kusanartigisumik nuna assiliorsinnaasimanera. Taakkua sinilerlugit pigaagut marluk. Tassa pigisarilerpasi Grønlandikami? Tassa pigisarilerpagut. Kikkulluunniit aamma taava takuniarsinnaavaat. Imaakkami kisianni uku soorlu pisoqarujussuit, annissassaanngillat, atorniagassaanngillat. Taava nalinginnaasumik nakkutigineqarluta misissorsinnaavaat kisianni piffissaqartilluta nakkutigineqassappata alakkarsinnaavaa, kisianni siunissami neriuppugut inimi nakkutigisaasumik tamakkununnga misissuiffeqalerumaarluta. Imaana. Kisianni alakkarneqarsinnaapput. Soorlu assersuutigisinnaavara, Henrik Wilhelm atuakkami saqqummersitsinikuuvoq Kleinschmidt, Samuel Kleinschmidt pillugu. Takanani Samuel Kleinschmidt suliai misissorsimavai allagai, allagarsiarisimasai Kleinschmidtimut sunaluunniit tunngasut misissoqqissaarsimavai atuakkiaralugulu. Taanna assersuutissaqqippoq. Ima assigiinngitsorpassuarnik soorlu ukununnga uku atuakkat taakkununnga assingusunik peqarpugut nunatsinni ilisimasassarsiorniaraanni imaluunniit soqutiginnikkaanni, siuligut qanoq eqqartorneqarsimaneranut paasisassarsiussalluni ornilluta alakkarterneqarsinnaapput.